Anak-anakku sekalian, sampai di sini dulu pengajian kita kali ini. Jangan lupa besok datang lagi, pesan Pak Ustadz, kalian ngaji yang rajin ya. Ya. Ya, alhamdulillah. Boleh pulang satu persatu sekarang ya. Nah, Ya, Pak Ustadz. Ya. Alhamdulillah ya. Ya, baik-baik jalan ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, kita ya. Ya. Astagfirullahaladzim. Tadi kemana? Oh, gue di mana Ustaz lu ya? Tadi gue di sini dan lo sadar. Udah hilang lagi baik. Ini sudah siang kali saya kehilangan sadar di masjid. Apa sih ya? Eh, hah? Kok belum pernah pulang? Pak Ustadz merasa kehilangan nggak? Iya, saya lagi nyari-nyari nih. Pasti kehilangan sendal ya, Pak Ustadz. Loh, kok Azam tahu? Pak Ustadz bukan kehilangan, kelupaan. Astagfirullahaladzim, justru sampai sekarang sandal Ustaz belum ketemu. Pak Ustadz punya penyakit lupa ya? Bukan punya, kadang-kadang suka kumat. Sama aja, Pak Ustadz. Iya bener, Pak Ustadz. Memangnya kalian kenapa? Bukannya pulang malah balik lagi ke masjid? Kita mau mengembaliin sendal, Pak Ustadz. Oh, kalian bawa sandal Ustaz? Bukan kita bawa Pak Ustadz, tapi kita nemuin di warung. Astagfirullahaladzim. Ustaz lupa. Tadi Ustaz ke warung beli kerupuk. Ustadz masih doyan kerupuk ya? Pak Ustadz nih sendalnya. Iya, makasih ya. Yo, pada pulang sana dah. Hah? Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Ya, jadi ya. Hei, ya. Pada ngaji yang rajin ya. Wah, oh, untung selalu ditemuin di mana anak. Wah, jadi dipakai dah. Kali lagi dipakai. Kemudian gue teng-teng aja lah. Dari mana Pak Ustadz? Oh, dari masjid, Bu. Habis ngajar ngaji anak-anak. Oh gitu. Lah terus Pak Ustadz mau kemana? Oh, saya mau pulang, Bu. Saya istirahat dulu. Nanti malam masih ada talim lagi. Maaf Pak Ustadz, perasaan rumahnya di samping masjid dah. Oh, gitu ya, Bu. Astagfirullahaladzim. Kok saya lupa ya, Bu? Oh iya, Bu. Terima kasih ya, Bu. Saya balik pulang dulu. Aduh, kenapa saya jadi lupa begini ya? Lupa, lupa, lupa. Ya, tinggal tiga nih stok barang. Cukup baru buat satu minggu nih. Sup, Sup. Lihat lah, Sup. Bawa barang apa hati-hati, Sup? Kayaknya narkoba, Kak. Ya udah, kita sidikin aja, Sup. Ayo. Ah, mudah-mudahan cukup lah deh satu minggu dah. Ah, ada yang jatuh tuh, Kak. Wah, barang bukti tuh, Sup. Ah, mudah-mudahan cukup lah buat satu minggu nih. Tuh kan, Sup. Gue lihat ada barang buktinya, Sup. Tuh, Tak. Itu kan benar, Tak. Benar, Tak. Ini kayaknya jenis narkoba. Jenis apa kira-kira ya, Sup? Ah, gue juga belum pernah make, Tak. Ya udah, jangan dipegang barang bukti. Kita ke PRW aja yuk. Ya udah yuk, kita lapor ke RW aja. Ayo. Belanjaan lu gaji berapa sih? Gak usah, gak usah. Biar nanti Pak RW yang bayar. Pak RW beneran nih dibayarin? Lah benar. Udah Pak RW yang bayar, Tin ya. Yang bener Pak RW dibayarin. Tin, potong lagi deh 5. Buset, yang bener lu, Jo. Walah, aja semangat banget lu. Mumpung Pak RW yang traktir. Makasih ya Pak RW, sering-sering aja traktirin. Pak, lontong aja, warung aja gue beli, Tak. Tin, lu betah kerja sama si Dayan? Mau gimana lagi, Pak RW? Namanya juga hidup sendiri. Emang Titin nggak mau niat berumah tangga? Siapa sih yang mau sama Titin, Pak RW? Lah, pakai ditanya siapa yang mau. Di depan Titin mau. Ah, Pak RW bisa aja. Nah, itu RW, Tak. Wah, malah diasik-asikan di warung si Titin. Kita samperin yuk. Ayo. Tin, pulang jam berapa ntar kerja? Ya ntar Pak RW jemput ya. Loh, enak Sup, sore-sore udah pacaran ke PRW. Ya, kayak anak muda aja, Tak, kelakuannya. Orang kalau lagi puber, Sup, ya begitu kelakuannya. Puber berapa sih kira-kira, Tak? Au, puber ke-15 kali, Sup. Sip, lu berdua lagi cerita apa sih? Ini cerita legenda, Sup. Perasaan lu, omongan lu ngarah-ngarah ke gua nih. Gua rasa tersinggung. Hansip, mau ngopi banget nih. Baru datang pada nyonyol aja. Kopi. Nah, gitu, Cuk. Orang kalau puber sama puas aja lupa. Ini kena amat nih, kelihatannya kayak ngomongin gua nih. Nih kalau gua dengerin cerita lu nih, kayaknya peran utamanya gue nih. Tin, gue minta teh manisnya aja dah. Sip, lu gak menghormatin gua nih sebagai RW. Hormatin dong. Hormat RW. Bukan hormat baris berbaris, hormatin gua sebagai RW di sini. Pakai berdiri. Lu juga berdiri, tak? Ini Pak RW, saya mau laporan nih. Laporan apa lu, Sip? Itu Pak RW, bapaknya sih ya tahu kan, udah makin gila-gila. Gila bagaimana sih maksud lo? Tadi saya lihat dia bawa sabu-sabu Pak RW. Astagfirullahaladzim, beneran lu, Sip? Tapi lu yakin nggak babanya si Rida itu bawa sabu-sabu? Ah, yakin Pak RW itu pasti sabu-sabu. Orang dia jalannya buru-buru tadi, jalannya itu ngap-ngap Pak RW. Nih buat Bang Ucup nih teh manisnya. Bang Tata, ini kopinya. Buat Pak RW, Titin buatin khusus nih, walaupun Pak RW belum pesan, Titin bikin kopi susu. Terima kasih. Palsu dibawa. Tahu aja lu, Tin, selera gue ini. Pak RW, kita kapan bertindak nih? Kita selidikin aja dulu, takutnya itu nggak bener. Sekarang aja Pak RW. Betul Pak RW, takutnya dia kabur tuh. Ya udah, kalau emang mau sekarang mau kita berangkat. Ya udah kita berangkat aja sekarang. Kita gerak cepat. Ya udah berangkat kita gerak cepat. Mana sih kopi belum diminum? Ayo Sip, kita bawa ke posok. Tin, bawa dulu, Tin. Iya. Sip, lu benar itu ngeliat preman yang kemarin bawa sabu. Bener Pak RW, saya lihat barang buktinya jatuh di jalanan. Tuh Pak RW, tuh. Ini benar ada barang bukti, jangan sampai hoak. 100% yakin Pak RW, itu kalau saya perhatiin itu bener-bener narkoba. Titik barang buktinya udah ditandain belum? Tak, gimana tak? Udah saya tandain Pak RW, tenang aja. Cakep lu berdua, tugas memang sudah dilaksanakan dengan baik. Ya udah, yuk kita lihat barang buktinya. Barang bukti di mana lu simpen, tak? Kayaknya di sini Pak RW dah, di dekat pohon gede dah. Sup, angkat kaki lu, Sup. Tak, lu ngusir gua. Angkat kaki lu, Sup. Angkat kaki. We, saya udah mau diusir, Rit. Tak, temen lu sendiri dia mau diusir. Gimana kita belum ketemu barang buktinya? Wah, bener-bener nih Susup nih. Pak RW, maksud saya si Usup saya suruh angkat kaki, barang bukti ada di bawah kaki dia. Beneran tuh, tak? Nah, kalau nggak percaya, suruh angkat kaki aja si Usup. Sup, angkat kaki lu. Nah, itu kan barang buktinya ada Pak RW. Iya juga, tak. Kerja lu hebat. Jangan dipegang dulu, tak. Ini barang bukti jangan dipegang sembarangan. Ntar ada sidik jari lu, barang bukti. Akhirnya lu yang kena ketempuan. Oh gitu, Pak RW. Ini seragam hansipnya doangan, pengetahuannya nol. Ah, so tau lu, Sup. Ya udah, kita ambil tapi jangan pakai tangan, pakai alat. Ini gimana ngambilnya, tak, caranya? Ini Pak RW, pakai sapu tangan saya, Pak RW. Gue gini-gini pernah di polsek nih, tak. Oh, nangani narkoba, we. Kagak, gue mau numpang ngopi aja di polsek. Pelan-pelan, nanti sidik jari kita kena. Nah, barang bukti kita udah pegang nih. Kita cari si preman itu. Siapa tahu ada yang lain lagi. Ayo, ayo berangkat. Banget itu gue ya. Kerja kagak, apa kagak. Gimana caranya hidup gue nih? Wah, pas banget itu. Kita tanya-tanya lagi barang bukti lain mungkin. Akur Pak RW. Hancur lah hidup gue caranya begini. Jangan gue masuk gue lagi caranya begini, Pak. Nah, ini dia orangnya. Lagi dicari-cari. Lu mau ngapain lu cari-cari gue? Lu mau minta foto apa lu mau minta tanda tangan sama gue? Sup, aki-aki laganya udah kayak artis. Bang, abang udah nggak bisa berkutik lagi dah. Menurut laporan petugas-petugas saya, ini ada barang bukti. Barang bukti apa lagi sih, Pak? Romani curiga aja sama gua. Bang, tadi yang lu bawa apaan tuh? Ngaku aja dah, Bang. Gue bingung berdua, lu curiga aja sama gue lu. Abang jujur aja nih sama kita. Kalau abang nggak jujur, saya laporin ke polsek. Gue bingung lu pada bertiga. Abang mah nggak usah bingung. Keluarin aja barang bukti yang lain. Ini udah ada barang bukti yang satunya. Barang bukti apa lagi sih? Abang pasti kaget. Barang buktinya udah ada sama saya nih. Nih barang buktinya. Wah, kok bisa sama Pak RW? Nggak bisa buktikan abang. Udah ngaku aja bang. Benar. Udah ngaku-ngaku, jangan sampai saya borgol nih. Lagian Pak RW bawa selampe, jijik amat sih bawain. Gua takut nanti sidik jari gua kena di sini. Ah, bertiga pada aneh. Nih, kalau nggak percaya, bukan narkoba isinya. Nih, kalau nggak percaya nih, gua makan nih. Aduh, narkoba ditenggak. Stres kali ini orang. Bang, abang jangan begitu. Ntar kalau mati di sini gimana kita ini? Mati apaan sih Pak RW? Ini doping saya sehari-hari Pak RW. Doping, maksudnya apa? Jelasin bang, maksudnya apa itu doping? Ini bukan narkoba, we. Kalau nggak ada ini, saya bisa semaput di mana-mana, we. Maksudnya apa sih bang? Saya makin nggak jelas. Bang, ini garam, bang. Bukannya narkoba. Kalau nggak percaya, lu cobain aja nih. Sip, lu cobain nih. Takutnya dia bohong. Lu aja Sup. Lu aja dah, Tak. Kan gua atasan lu Sup. Gimana juga atasan tanggung jawab, Tak. Nih lu makan, tanggung jawab. Bener nih we. Saya harus coba ini we. Ya coba. Kalau ini garam bagaimana we? Ya lu rasain sendiri. Garam Sup. Kan lu kata juga garam, Tak. Oh, ah. Udah jelas kan, itu bukan narkoba. Yang ada, gua laporin lu ke polisi. We, perut saya mulus nih we. Saya pengen ke belakang dulu we. Buseng, mules dadakan. Karena we, saya mau pulang dulu ya. Bini saya mau beranak. Perasaan beranak agak kelar-kelar, bini yang mana lagi, Sup? We, ente nggak pulang, we. Gua udah lama nih nggak gigit orang, we. Yang begini mama ada bisa gigit. Yang ada paling misik-misik doang. Gigi gue emang bener ompong, we. Tapi kena isepan gue bisa melepuh, we. Saya ada janji di kelurahan. Mohon maaf aja ya, saya nggak bisa ngobrol nih ya. Apa ini motor ya penyakitnya ya? Kenapa lagi nih motor? Mogok lagi, mogok lagi. Mana gua nggak ngerti mesin lagi. Aduh, nggak ada aja lagi dah. Gua minggir dulu dah di sini dah. Juga nih motor tua. Busi apa aki ya? Gua jadi pusing kalau begini. Ini motor kemarin busi full perasaan gue. Apa bensinnya mures ya? Apa, Teh? Motornya mogok? Mogok, Mas. Kalau nggak mogok juga gua nggak berhenti di sini. Bensinnya, akinya, apa businya? Ah, kalau gua tahu mah dari tadi motor gua udah hidup. Makanya motor bayar pajaknya, Pak RT. Apa hubungannya dengan pajak motor gua? Ah, motor gua motor keramat, tiap tahun gua bayar. Oh gitu ya, Teh. Teh, tahu nggak soal gosip itu? Si preman itu bapaknya si Rida dicari-cari intel loh. Ah, so tau lu. Emang ngapa dicari-cari intel dia? Jangan bikin gosip lu. Udah Teh, laporin aja itu si preman biar kapok. Gua dendam sama si preman itu. Nafsu amat lu mau laporin preman itu ke polisi? Saya yakin Teh, itu pasti preman nyebarin narkoba. Oh iya juga Mas, perlu juga kita laporin ke polisi. Nah, itu saya setuju Pak RT. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Bos Gito, apa kabar? Masya Allah. Saya harus benar nih ngobrolnya. Pak Ustadz pulang ngajar? Iya, dari masjid. Kayaknya serius banget nih ngobrolnya nih. Tentang apa ini? Iya Pak Ustadz, preman itu sudah nyebarin narkoba di kampung kita. Astagfirullahaladzim. Benar tuh Mas Gito beritanya? Dengar-dengar sih gitu, lagi dicari-cari intel Pak Ustadz. Benar Pak RT, bapaknya Rida itu lagi dicari-cari intel. Wah, Nggak tahu juga ya. Justru saya dapat informasi dari Mas Gito. Oh gitu, Mas Gito. Cek dulu kebenarannya, benar atau tidak. Nanti takutnya timbul fitnah. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Jadi yang namanya fitnah, gosip-gosip itu tidak bagus. Itu lebih kejam daripada pembunuhan. Mau dosanya lebih gede daripada pembunuhan. Mas Gito, RT juga mau. Iya. Tentunya hal ini tidak baik, tidak boleh dilakukan. Ngerti kan? Nah. Oh gitu Pak Ustadz. Ya, harus diselidiki dulu tentang kebenarannya itu. Pak RT juga sebagai tokoh masyarakat, Pak RT harus netral, jangan berpihak kepada siapapun. Paham Pak RT? Oh gitu ya Pak Ustadz. Ya, Paham dah saya seperti Ustadz. itu ya. Ya sudah, Mas Gito, Pak RT, saya pamit dulu. Dan ingat, jangan suka memfitnah orang kalau belum ada kebenarannya. Ya. Nah, kalau gitu saya pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustadz. Oh maaf Pak Ustadz, kok nggak pakai sendal? Astagfirullahaladzim. Sandal saya ketinggalan di masjid. Ya udah kalau gitu, Mas Gito, Pak RT, saya balik dulu ke masjid, ambil sandal, ya. Oh ya udah. Oh. Selamat siang Pak. Siang Pak, ada apa ya? Maaf Pak, mengganggu. Saya mau nanya nih Pak. Oh iya, mau tanya apa ya? Bapak kenal sama orang ini apa ya? Yang mana ya? Yang ini Pak orangnya. Bapak kenal? Oh, yang itu ya. Saya nggak pernah lihat itu. Bener Pak nggak lihat. Katanya tinggal di wilayah sini Pak. Aduh, gimana ya? Nanti Pak, kalau saya ketemu, saya informasikan. Baik Pak, kalau Bapak lihat orang ini, tolong hubungi saya Pak ya. Baik Pak, maaf mengganggu. Terima kasih banyak. Ya, ya. Ya udah, gua lapor ke RT dulu deh nih. Motor, orang motor bergila-gila, mogok lu nih motor. Udah diganti alat under dia masih rusak-rusak juga nih motor. Selamat siang Pak. Apalagi nih penyakitnya si motor. Pak, selamat siang Pak. Oh iya, selamat siang. Ada apa ya Pak? Maaf Pak, mau nanya Pak. Bapak kenal sama orang ini? Wah, ini bapaknya Angeli. Oh, jadi Bapak kenal sama orang ini. Di mana rumahnya Pak? Wah, rumahnya sih Pak, dekat masjid yang paling gede di situ. Tanya aja di situ, kenal semua deh orang sama dia. Oh, begitu Pak ya. Terima kasih informasinya Pak ya. Maaf mengganggu. Tampangnya kayak Intel itu orang. Terima kasih Pak ya. Saya mau ke sana. Ah, Intel apa-apa ya? Nyari bapaknya si Anjeli. RW. Dari mana, we? Biasa, ngontrol kampung. Ada apa nih? Motor didorong. Iya, mogok, we. We, tadi ada yang nyariin bapak si Anjeli tuh. Bapaknya Rida. Anjeli, we. Bodoh amat, bapaknya Angeli ke Rida ke. Tadi yang nyari itu rambutnya cepak ya. Terus pakai bajunya jaket hijau. Lah, kok PRW tahu? Terus lu kasih tahu bapaknya Rida? Ya saya kasih tahu lah, kan orang nanya. Astagfirullahaladzim, Teh. Itu kan Intel, Teh. Intel, polisi. Ya iya, gua aja gua nggak kasih tahu. Si Rida bapaknya bakalan ketangkep tuh. Ketangkep juga nggak apa-apa. Dia kan udah nyebarin narkoba di kampung kita. Kemarin sih yang gua temuin sama Hansip itu garam buat dopingnya dia. Ayo udah kita ke sana. Jangan-jangan bapaknya Rida udah kegerebek gitu sama Angeli Pak RW. Rida, bodo amat dah. Angeli Pak RW. Rida apa Angeli? Angeli bapaknya. Yang penting kita ke rumahnya. Teh, teh. Lagi interogasi dia kelihatan. Lah iya itu. Wah, ketangkep juga itu bapaknya si Rida. Bapaknya Angeli, weh. Ah, bodoh amat. Angeli. Rida. Wah, saya sebagai ketua RW harus dapat melindungi warga saya tuh, Teh. Saya juga Pak RW sebagai ketua RT harus bisa melindungi calon mertua saya, si Angeli. Rida, Teh. Angeli. Bapaknya Rida itu. Ah, Angeli saya mau Pak RW. Ah, bodoh amat. Ayo, Teh, kita selesaiin masalah ini. Ayo Pak RW. Amat kan ini? Bener Amat kan temen kita dulu. Kok tahu? Udah lama ketemu dan 3 tahun yang naik itu kan SMP. Oh, iya. Mamat kan udah ngaku aja Mamat kan? Iya. Bener kan ya? Sebentar. Maaf nih, saya sebagai ketua RW di sini. Saya harus bisa mendamaikan. Saya juga sebagai ketua RT di sini, saya harus tahu masalahnya. Mohon maaf Pak, ini ada kesalahan apa dengan warga saya? Kasusnya apa Pak? Maaf, Pak. Bapak Rida, maaf. Bapak calon mertua. Ah, maaf, ini salahnya apa dia ini di sini? Begini Pak, maksud saya datang kemari. Ah, sudah tahu. Maksud Bapak mau nangkep Bapak ini kan? Tahu, Bapak intel kan? Intel. Saya bukan intel Pak, saya cuma karyawan biasa di hotel. Lagi lo, we. Teh, lu main serobot-serobot aja lo. Apa bukan bilang terima kasih malah nyariin kita. Ah, lu berdua keliru. Keliru apa ya Bang? Ini temen gua. 3 tahun nyari gua waktu di SMP. Saya itu juga saya ada sampingan sebagai informan. Informan, maksud Nyari RT sama RW yang sok jagoan, yang frontal, yang bikin rusuh, yang sok tahu. Kita kenal Teh. Iya we, saya juga udah merasa dari tadi udah begitu pikiran saya. Waduh, Pak Lurah nelfon lagi Kok nih. ada nada deringnya? Emang saya kan pakai deringin biar nggak ada yang tahu. Teh, lu kagak ditelepon, Teh. Aduh. Ada WhatsApp nih. Ditunggu di pos. Ah, jalan dulu ke pos ah. RT RW sama aja kelakuannya kalau punya salah. Ah, RTW lagunya medot.